Le tuihsun ihsin Khampat lamah rongbawl ih feh ding ka si nain ka rongbawlnak ding hmun lamah mithi a um ruangah kan feh ngah lo ih si nain Pathian remruah ah ka ruat ih tuizan ihsin zantin hmailam thil thleng ding tete, tui kan leilungpi hi ti feh vivo men ding a si lo. Pathian ih program a um ih cumi cu hmailamah ziang pawl a thleng ding timi thupi hmangin sermon tawi thlahnak kan nei ding ih zumtu u le nau, Facebook rualpi pawl ngaihthlak saknak le in rak ngaihthlak sak dingin ka lo sawm hai a si. Tuizan kan thoknak dingah cun mithianghlim lawr a pom lotu an um ih, pomdan sual pawl in ziangtin an pom, rapture hi pomdan sual pawl in ziangtin an pom timi thupi hmangin kan zoh hmaisa bik pei. Johan bung 14 cang 1 in ka rak siar ta ding. Nan thinlung har hlah seh, Pathian zum uhla kei khal i zum uh. Ka Pai inn ah cennak hmun tampi a um, rak um lo sisehla ka lo sim zo ding. Nan hrangah hmun timtuah dingah ka feh ding. Cule nan hrangah hmun timtuah ih ka feh asile ka ra sal ding. Ka umnak ah nannih khal um ve dingin ka hnenah ka lo hruai ding. Ka umnak ah nannih khal nan um venak dingin ka hnenah ka lo hruai ding. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Ih kan leilungpi hi mi tampi zum lotu le Pathian thei lotu pawl cun hitihin minung hi kan thi kei, a rung piang an um kei, hiti rero in leilungpi hi a feh kual rero men dingah a ruatmi an um. Cu lawng si loin Khristian sung lala khalah kan leilungpi hi minung naute rung piang an um kei, a thi kan um kei, kan vui liam aw kei, hitihin leilungpi her rero amah lawngte kan tikcu caan hi nuam tete ih si vivo cu a si ko ding, thil umdan zoh ihsin ti fang men ih pom kual hi an um. Asinain Baibal in cutin in zirh lo. Kan theih dingmi cu lei le van hi Pathian a rak sersiam ih catuan ihsin catuan tiang amah in ziangkim program a rak nei thluh. Cui Pathian in program hi duan ciami a rak neihmi hi ziangtilam hman in milai in kan ti danglam thei lomi a si. Leilung a semtir, a sersiam pek ihsin tuini tiang khal hi panghruak ih thil thleng a um lo. Pathian ih sisin ciami planning ih thil feh reromi a si ih, tuihnu khalah hin kan leilungpi hiti tal kual feh kual rero men ding a si lo. Pathian in program a nei hmailam hrang khalah, cumi a program cu minung in a tisik in a zate malek in a nazi a minute tiang in kan thei thluh lo nain Baibal ih in zirhmi, in simmi a um ruangah Baibal sung ihsin ziangmawzat theih theimi kan nei. Cumi cu tuikar sungah kan rak sim dingmi a si. Cumi ah ka ti zo vekin mithianghlim lawr timi hi Thuthang Ṭha simtu hrekkhat in kan sim kan phuan tikah mi hrekkhat in Khristian a simi, Pathian zum zet ih ruat aw hrekkhat tla in hnihsuak sainak men ah tla an hmang. Cuvek um thei dingin an ruat lo. Cun mithianghlim lawr timi hi an pom lo ih um thei ding khal in an ruat lo ih kan thih hi mithiang lawr si mai ti vek tla an ti ih, cun hrekkhat a si le kan nin hmailam thu rak theih rero a ṭul lo, buaipi rero khal a ṭul lo. A tikcu kim tik tikah Pathian a run kimter men ding, ziangso kan ni rak theih cia rero ṭul. Cuvek buaipi ding si lo, kan ni hrang ih buaipi ding cu nitin kan Khristian nun le mi an piantharnak ding le piangthar cia Khristian nun ih nitin ke kan kar cetco dingmi hi a tawk si mai. A ra thlen tikte a ra thleng kei cu, cucu kan ni buaipi rero ziang a ṭul, tiah an ti. Cutla hi thil ṭha zet, thil hmaan zet vek a bang nain a si cuang lo. Cuvek men ding sehla Pathian Baibal in hmailam thil thleng ding hi pakhat hman in theihter lo ding, in ngansak lo ding. In ngansak ih Baibal Ca Thianghlim in in zirh ih ruangah kan theih a ṭul ruangah in ngansak. Kan sim a ṭul, kan phuan a ṭul ruangah Baibal in in sim, in ngansak a si ti hi tuizan ah sim ka duh. Cumi ah mithianghlim lawr hi kan hmaite ah hin a um ding. Ziangtikah a nazi a kum kan thei lo, kan thei lo lawlaw, Pathian in cumi cu thuthup ah a ret. Hmansehla mithianghlim lawr a um ding ti hi cu fiang tein kan theihmi a si. Cui mithianghlim lawr timi cu ziang ha sim duh? Thaizan lamah tisik deuh in kan rak sim leh ke ṭong hrampi um dan khalin Jesuh Khrih hi a ra sal ding ih amah zumtu Thiang Thlarau hminsinnak a cotu pawl kha a hnenah in hruai thleng lai ding. Cumi cu kan thi a malmal te ih bulpak bulpak ih zumtu kan thi ih kan thlarau a hnen ih kan feh mai khi si loin a huho rori ih lawr hi a um ding ti hi Baibal Cathiang ah Thesalonika kuat khat bung 4 cang 13 in 18 tiang le hi Johan sung khalah fiangten ka hnenah ka lo hruai hai ding a ti. Hitawkah fiangten kan hmuhmi a si. Cutluk Baibal ih in zirh cingin minung tampi in mithiang lawr timi hi a um taktak an zum lo. Cuih a zum lotu pawl ih an ti dan kha tuizan ah hin, a tawinak tein vun sim zuat zo ka duh. A pakhatnak ah Pentecost in ih Thiang Thlarau a rung thlenmi kha mithianghlim lawr a si mai, Jesuh a hran in a ra nawn lo ding. Kha kha Jesuh Khrih ratnak a si mai, Thiang Thlarau le Jesuh cu a bang aw, a ra zo, a ra sal nawn lo ding, tiah Pentecost ni kha mithiang lawr ti ih ruat an um. Asinain a si maw si lamlam hlah, ziangahtile Pentecost ni hnuah Baibal Cathiang ih cakuat ngantu apostol pawl in Jesuh ih ratsalnak ding hi tampi an ngan. Pentecost ni kha mithiang lawr sehla mithiang lawr thleng zo an ti ding. Asinain cutin an ti lamlam lo. Pentecost ni kha cu mithiang lawr ih kan tel theinak ding ih zumtu pawl in hminsin ding ih Thlarau Thianghlim a rung thlen ni sawn a si ti kha vun simfeng hngal ta ka duh. A pahnihnak ah kan pianthar hi mithiang lawr si mai, mithiang lawr dang a um lo a si an ti. A si lo. Kan pianthar ni cu Jesuh Khrih ih nun kan sungah a rung um ih, Thlarau Thianghlim in a fa si dingah in hminsin ih Pathian ta tacik in khen. Cucu mithianghlim lawr kan tel theinak ding sawn ih in hminsinnak a si sawn. Kan pianthar hi mithianghlim lawr a si hrih lamlam lo. Amah Jesuh Khrih sawn kha Thlarau in kan sungah a rung thlen ni sawn a si. Kanmah a hnen ih kan va feh ni a si lo, van ih kan va feh ni a si lamlam lo. Van kan thlen theinak ding ih, amah khannak a nun thar tacik in khennak sawn a si. A pathumnak ah zumtu kan thih hi mithiang lawr a si mai an ti. Hi a pomtu tampi an um. Mithiang lawr dang hi hiti hua van ih lak sauh ti vek a um lo ding. Kan thih hi mithiang lawr a si mai an ti. Asinain himi hi a si maw? Ṭha tein zoh sehla. Cumi kan thih ni, zumtu kan thih ni mithiang lawr si mai bang ta sehla, nikhat hmanah leilung tlun ih mithi, cu hmanah zumtu thi hi nikhat ih thi lawng hman hi, mi ziangmawzat an um ding. Cu hmanah an thihnak zi tla bang aw lo ding ih, zinglam ih thi, sun ih thi, zanlam ih thi tla hi leitlun pumpi ah zumtu mi piangthar diktak thi hi an um ding, piangthar lo cu kan rel lo lawlaw ding ih, piangthar thi hi an um ding si khaw. Cu si ahcun nikhat hmanah nazi bang aw lo ih zumtu an thih cun, mithiang lawr hi voi li, voi nga, voi ruk, voi 10 lai tla zumtu an thih si len thleng ding vek hi a bang. Baibal in cutin in zirh lo, mithianghlim lawr cu voi khat lawng thleng dingin in zirhmi a si. Curuangah kan thih ni hi mithiang lawr a si hrih lo. Zumtu kan thih cu kan soul and spirit, kan thinlung le thlarau in kan taksa cu thlan ah um hmansehla, kan thlarau le thinlung si lo le kan thlarau le nunnak soul in Khrih hnen ih kan va colh ni sawn a si timi hi Baibal Ca Thianghlim ih in zirhmi a si. Bawipa ih hnenah kan thlarau a va cawl, a va thleng, asinain mithiang lawr a si hrih lo ti hi, tuizan ah hin sim ka duh. Curuangah kan thih ni mithiang lawr a si hrih lamlam lo. A palitnak ih pomdan sual cu AD 70 Jerusalem, Rom ralkap pawl in, Rom buchuk General Titus hmang ih siatbal thluh a rak si ṭum kha mithiang lawr a si mai an ti. Khatawkah zumtu zohman van ah laksauh an si cuang lo. A thi an thlarau thleng cu um ding nain mithiang lawr bang ih lawr sauhmi an um lo. Curuangah kha ih AD 70 Jerusalem siatnak kha mithiang lawr a si lamlam lo. Hi pomdan khal hi pomdan sual a si. Cun hrekkhat in Khristian biaknak leipi, leilungpi thuthang ṭha a karhzai vivo hi mithiang lawr a si mai, a dang mithiang lawr um lo ding an ti. A si lo, hi cu thuthang ṭha karhzainak, Jesuh Khrih neitu karhzainak lawng a si. Pathian ih a huhau hi van ih in lawrmi a si lamlam lo timi te kha vun sim bet ka duh. A paruknak ahcun ziang an ti? Dungthluntu pawl an dam lai ah mithiang lawr rak thleng zo, a thleng ding um nawn lo an ti. An ṭansan Baibal hi a ṭha zet. Cucu Matthai bung 16 cang 28nak ah Jesuh in ziang a ti ti len ka rak siar ding ih, hihi a thupi zet, mi tampi buaitertu khal a si. Hi Baibal cang hi Dungthluntu bung 16 cang 28. Thungai in ka lo sim, hitawk ih a dingmi mi hrekkhat cu minung Fapa hi a uknak thawn a rat an hmuh lai hlan lo, thihnak an tep hrimhrim lo ding, tiah a ti. Hitawk ih a dingmi, dungthlun pawl hnenah hitawk ih a dingmi hi minung Fapa a uknak thawi a rat sal lai hlan lo, thihnak a rak tep lo dingmi an um, a ti. Tu ah khai dungthluntu pawl Jesuh in hitawk ih dingmi a timi pawl an thi thluh zo. Curuangah theih loin mithiang lawr hi rak thleng zo, a thup tein rak thleng zo. Ziangahtile kha pawl an nung nawn lo pi, kha pawl an nun lai ih thleng dingin si, Jesuh in a ṭong kha, tiah an lak khai Baibal cang kha. Curuangah theih lo sungte ah mithiang lawr rak thleng zo. Cumi cu dungthluntu pawl taksa rori an thih hlan an dam lai ah khan a rak thleng zo. Ziangahtile hi pawl hitawk ih a dingmi an thih thluh lai hlan lo, an dam lai rori ah Pathian Fapa, minung Fapa a uknak ram a thlen lai hlan lo, hitawk ih dingmi an thi hrimhrim lo ding a ti ruangah, khai pawl le an thih thluh zo ruangah, mithiang lawr rak thleng zo si. Cucu kan theih lo sungte ah an ti. Secret rapture an ti ih, asinain Baibal in cutin in zirh maw, mithiang lawr hi lamlam Thessalonika kuat khat bung 4 cang 13 si kan siar le van tawtawrawt awn thawn Jesuh Khrih ra ding ih mero tiang leilung rung thleng lo in cutawkah thil ti theinak in i hnip so ding timi kha kan hmu thaizan len kan sim fiang leh ding. Hitawk hi a si len khai dungthluntu pawl ih dam lai ah khan a uknak ram a thleng ding a ti si. An thi thluh zo fawn. Bung 17 a hnuai kan vun zoh a si len, hmel danglamnak tlangah Jesuh Khrih siangpahrang dinhmun ih tleu thluh ropi tak ih a hung a lar awknak kha hmel danglamnak tlangah kan hmu. Cunah James, Johan le Peter tla tlang parah a kaipi ih cutawkah Jesuh Khrih sunlawinak, lalram a din ni ih a sunlawinak ding vek rori in sal dinhmun si lo, siangpahrang dinhmun ih maktara a hnipuan khal ni satvang luk cun puan soptu ih sopfai bikmi vek rori in a var thluh a ti. A hmel khal ni vekin a tleu thluh, a puan khal a tleu thluh ni tleu vekin ti kha, Peter le Johan le James in, Jakob in an rak hmu a si kha. Khami kha Jesuh in a sim duhmi a si, ti ih a pomtu an um. Hrekkhat cun, Johan kha a dam lai ah Patmos tikulh ah Jesuh Khrih in ropi takin thupuan nganter dingin a rung phuang uh. Cutawkah Jesuh Khrih ropi zia kha maktara in rak hmu ih, Jesuh Khrih lar awknak hi a rak hmuh kha, khanah Johan a dam lai a si. Cumi kha si a sim duh, tiah Baibal thiam pawl in hitawk hi, minung Fapa a lalram a uknak thawi rat lai hlan lo, thihnak a tep lo dingmi an um a timi kha, kha kha si a sim duh an ti. Ziang kha va sisehla, a thup tein khai pawl dam lai mithianghlim lawr a thleng zo, a thleng nawn lo ding timi thurin hi cu a palh lellel kan ti thei. Ziangahtile, cuvekin mithiang lawr hi thleng ding a si lo. Zumtu kan zatein van tawtawrawt ih in kawhnak aw, Jesuh Khrih ropi tak ih ratnak hi theih theih rori in a thupte si lo in theih theih rori in ra ding. A si le tiah thusuhnak um thei, rukru vekin ka ra ding a ti si, tiah, Baibal rori ah kan hmuh si, tiah a suttu tla kan um men ding. Khatawk ih rukru a timi kha cu a sim duhmi cu kan ralrin lo lai ah, khawvel a ralrin lo lai ah, khawvel hin khawvel a buaipi, politic, siphuai ta rori, thlarau lam thil ah in leitlunpi thil ta rori, buai thlarau lam ih a ihthat lai takah Jesuh Khrih rin lo paral ih a ratnak ding kha sim duhmi si. I ti duhmi cu theih lo ih thupte ti lam kha a rel tummi a si lo timi te kha tuizan ah hin vun rel feng ka duh. A netabiknak ih pomdan sual cu Jesuh Khrih hi, kum thawng lalram din dingin voikhat a ra ding Olive tlang parah kha kha mithianghlim lawr a si mai tiin, rapture le second coming hi an rawi sual. Asinain hitawkah Baibal ṭhate kan zoh si le a bang aw lo. Mithianghlim lawr le Jesuh Khrih lalram din ding ih a ratnak hi a bang aw lo. Zan dangah a ti sikin a bang awk lonak kha point tete in kan rel ding. Tuizan ih vun rel ka duhmi cu mithiang lawr ahcun mero tiang lawng rung thleng ding, leilung a run pal lo ding. Voihnih ratsalnak, Harmagedon ralpi a cemter ding ih a lalram, kum 1000 lalram din ding ih a rat tikah cun leilung rori rung thleng in, Jerusalem kiang ih Olive tlang parah a ke run ṭhum ding ih Olive tlangpi a phel ding ti kha Zakaria bung 14 cang 4 14 cang 4 cang 5nak ah khan fiang tein kan hmu. Mithiang lawr ah cun Thesalonika kuat khat bung 4 cang 13 ihsin kan siar le mero tiang lawng Jesuh rung thleng ding, leilung rung thleng lo. Curuangah mithiang lawr le second coming hi a bang aw lo. Hrekkhat in voikhat lawng thleng dingin an cawh rawi sual. Bible ṭha te kan zoh le a bang aw hrimhrim lo ti hi tuizan ah sim ka duh. Cuih ruangah mithiang lawr hi Bible ih sim vekin a um tengteng ding. Amah lawngte tui kan relmi pawl kha pomdan dik lo, pomdan sual a si. Thaizan lamah ziangti vekin a thleng ding timi kha Pathian rinsan rak sim le kan tum ding. Ngaitu nan zaten Pathian a thutak lo theih fengternak le lo thluasuah hram seh. Amen.